Koktisalo phekmungni manwi chawi kephek khlaiwi bike malkhung bai khe phaiwi khoroksa borokno thutai rwmani yagulo haino hai khungsa auto malkhungno thutai rwmani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha malkhung sonaino khobwi passengers rok. Patimung Agartala Town Hall bwskangni laharo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktisalo phekmungni manwi khwnwi chawi bike malkhung bai khe khoroksa borokno thutai rwmani yagulo haino hai khungsa auto malkhungno thangwi thutai rwmani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha malkhung sonaino khobwi passengers rok. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrokno khobwi East Agartala thanani police. Asole kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha. পয়েন্টের মধ্যে, সেন্টারটার মধ্যে, হ্যাঁ। আমরা তো সোজা পেছনে মাদারনগরের দিকে, তাই একদম ওভার স্পিডে বাইকটা এসে একদম গাড়িটারে ড্রেনের ভিতরে করতে গেলে তো ফালাই দিছে, একদম শার্প করে এসে। আচ্ছা, আচ্ছা। কে চালাইতাছিল? এই তো ওই কালো শার্ট, তো দুজন আছিল। মানে বাচ্চা যেটা একটা, আমরা দুজন আছি যে। কয়জনের ক্ষতি হইছে? ক্ষতি, তাই ড্রাইভার আসলো, আমি আসলাম পিছে আছে প্যাসেঞ্জার। আচ্ছা। আসলাম তো রাধানগরের দিকে। ট্রাফিক হচ্ছে, বাইকটা হঠাৎ করে স্পিডে, এমন স্পিডে আইছে, একদম ডাইরেক্ট। কোন জায়গায় ঘটনাটা হইছে? এই সেন্টারটার মধ্যে, চারটা রাস্তা দিয়ে। জায়গাটার নাম কি? জায়গাটা? Power house. Paithago a bike malkhung sonaino thanao twlangwi thangkha East Agartala thanani police. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.